ase oyo n'umugano bw'abakuru n'abakoronto korwa Kisi FM na mekenye bubara akoriganiriye omutegereri goja asomugano bw'omumuroyomo oiboretwe ase enseria ya Colombia kari umwana moke agachaka gukina kabwate kirango kinene jogogani goja koba omuntu mutenengu kegima ense engima oyo noyomo gati ya abasalia ababe bachite koba ase ense engima azayari bakorete asabanta bange baeterete amabokae bakwete azegeria ari gotaka wikerania obonjuriri bwae dali kuyera muntu onde bwenzi ali kumira na buswae yolenge gotema gutanga ebyasara byae tibi baisa akogenderera yongo jugo kwanera na omusawo yoiga beto musalia kegima ensengima ujiyete nguma ogurunga Pablo Emilio Escobar mugano yoiga nigo kwariga ni wana kolento asole amana inche mekenye bubara karibu omutegereri bunana kumanyirie oyo noyo mogati yabasalia ababe mono ensengima bachiete nkuma goikalero iga Mondo yo niga bwate obonjiriga bwa mariogo yo gotindia akokain ya airete emerongetane dato asemia yo bonjiriri bwa marioga ya iga enseonsi oyo no muntu lenge omuiti egekone na nigo egotebekana nga wika abantu kiribunye nigo bakwete gwetera asa mabokae elinde ebyasara byaye bigenderere mugano Pablo Escobar nigo bwate amangana amange yo kuobo isana asa abaragenderere koyotegerera Goyalenge iga omotegereri Pablo Escobar nigo aiboretwe tarike yemo mutinye 12 1949 azegenyero kiarekoro kwa Leonegro asenze ya Colombia nigarenge omuiburu wa gatatu ase family y'abana batano na babere izenigo arenge omuremi nangina nigarenge mwalimu kurubwana bwaye nigaganete koba omuntu mutenenku na omugano nigo gotebanga karu musae Pablo Escobar nigare kubatebya abana bamwabo amana basani bayenga nigaganetiye goja koba omuntu mutenengu kigima ense yonsi yindote jichiaye amana maganiyo yonsi adarenge gochirerana amo nobolemereri bukoganya nigatagete enibo asobango na ase chinjira chinyenge mono irangeye ekagenderera gukina goika agatigera amasomaye yeni university nchira egeradiga amasomo nigo esonanitie ase biashara biria bitancheiri yani ebiasara biria omotegereri abigoeta magega gose ebiasara bitari kogenda emase yemono wanchirwa kweli chiko gadi yobonchiru bwaye obotangani bwarenge obobimono gari myaka emerongebere noyo mobuka nigo achagete korosia chi certificate choborimo cha diploma ye university yo arenge gosoma akaba okonia mono gucha asebalia bajitagete eliyo kogenda kuligeria emeremo boigo agajake biasara byokurusha chisigara kurwa enseme yemo gucha enseme yende yujidajiri ase ense ya Colombia ajisigara ejuchi alkolo kwa Marlboro Giagadato niga chagete konia chigali chobo ibi iga omumuroyo mokekigima konyobekiro enibe isaine ase ebengi ya Colombia kwenye nigo abekire gwekaji milioni na emia ayemo ase bengi yenseyo zayo kogani kwaye gukagenderera gukina mono na koire merimono ase enkoro yaye akamanya gwere myanga ndoche chinjira chobo ngainereria na nigo chire chingia na ende nacho chiramwikiranie bwango wikirania endoto yaye Abo emyaka ya 70 ekiombe getenerete amangana yobonchereria noboni bwa mariogo ki America ki kwa DEA ya Drug Enforcement Agency bakararia esegenene yokuamereria oboncheri bwa mariogo heroin ze ense yo ya America kubwatikana no kumanya kwabo chinga kiecho nigo begenete buna amariogo a heroin ararenge amabimono kubuga amariogo a cocaine yobare gotebanga amariogo a cocaine tar konyara gonchura n'umuntu kigima na komokora omuntu oromobe naende orabe omusaria ana obono ya beteretie Pablo Escobar akarora akabaga amo no buoro bwekeombe keiga ya Drug Agents of America ere na manyete biyamono igoro ya marioga ya iga kubwa ekiombe keiga ya Drug Agency of America na egento aroche busibwaye nkeringa nigo aganetiye gokinya ejiro ya cocaine ime ya North America ajinga kecho abantu bagatumire amarioga yo gari America nigo barenga bake
na nonya Pablo Escobar ere akaruranga agokinia ejiro ime ya Amerika amo ne ense onsine gento ekiororo mono asale agakora obutuki bwaye na konyora buna koka yali kolemwa igari ya Bolivia nigo yalengengia mono kobuga elia yali kolemwa ase ense ya Colombia nonyanze itukusiga igamotekereri ase bali bagusibe kyabo waregule bagotebanga echange koyekwa nse mogete ni gerengia kobuga echanga ekoyekwa ase ense mogete agaroranga obonchole bwaye goikabo chigokina ase ogochaka gutumia elie ekolemwa Bolivia kubwa elia abantu konyabana yali kolemwa asense ya Colombia 1975 agakoletaro yaye goika asense ya Bolivia na kuumirana amona Roberto Suarez Gomez oyo abasani baye banchite mono koruka Evergrino yani The Godfather oyo ni garenge omurai bwekombe ekemo kiare nge getarenge gechoka inego kiare korokwa The Corporation gento kyokumia omotegereri ngelinga Suarez oyo iga anigo abwate amajeshi aye omonyene ayembeo amo na yeliro banse egoika eribwayemo nechimisano abo banyorete amaegerio abo ase ense ya Libya olende asengencho yobuchancha amono bumanyi wa Pablo Escobar abwate aze obosalia noboni oboiga abwa cocaine akanyara kumwengera ebirengerero Suarez ase omoroberio bwoko igwana na bwoigo bwoko mogania ejiro ya cocaine ime ya Amerika ne omoroberio yo nigo morogeti Suarez ngananyore obotene nkubugo kumya izeko banga bwanjire egokora ebiashara amona Pablo Escobar naboigo Pablo akamosemia Suarez nga inye batagete kogenderere ebiashara byabo oboronge barozie obosani amo ne serikali ense ya Bolivia asekelia kende yonse baratake banyara kuigweka Suarez akanyara kumubinya omokoye na kumubeka ase serikali na akabekwa koba omuwaziri wa mangana aime yenseyo zekeroge keiga omotegereri ebintu byonsi ebyoborendi amone ebintu byonsi bigwetera asa mangana ayoborendi byonsi bire ase ministry yobyonsi nigo byalengense yaye azobole mubo bwa Pablo Escobar akagenderera kumwebereria na kumubetereria Suarez nga ademe elinde baumirane amonumura yo Cuba Fidel Castro elinde bamubolie abe oyomobo ase obonchireri oboiga obwane mbulinga baka morobereria na bakaumirana amona Fidel Castro azegeria baganetie kumubolia abanjire elinde baeteria amaryoga yaiga yogotindia asense ya Cuba mugano nigo kogendera gotebanga Fidel akabanjira kolende ase amarago abere bitangani babe bakomoachi milioni $1 cha Amerika nelirago lya kabere amaryoga yo tabaisa koni gwa South America kolende abega koirwa North America zengenjo arigotebanga nigo arigoja korora buya ekerari korora abamura abake bagukina abale ase enze moya North America abakogendera gusaleka wethera ase amaryoga yaiga ayogotindia egera yonsi aikerana ebyasara ebyo ebyasara abikabetanze Pablo Escobar agajakia bene ekiombe kihaye kanyoriro botene nkobonene nagogeruka Medline Cartel ezikoba akarosia abasahani abatambe bakoererania ase chinsemo ao buna Florida California amone chinsemo chinde ime ya Amerika agatema sana kobeka omukemono elinde anyale koba omunyankongo kubwabali bande abakabake na barubali gokora obonchoreri obwo elinde anyale gokora obosombi obwo wasobwango nemeremo ere ya raisi Pablo akagora achindege jemesigo 15 amone helicopter cyalenge 5 nemo amone chinde ibere chikoenda bwango eliyogokora emereme yo ase obwango nagoika omwaka bweri bweyemo chimikianda na 53 1985 nigalenge koirurukia jitan goika chimilion 53 ja cocaine ase omwaka abantu bonsi bali gokora obonchireri obwo alia North America nigalenge omonena se bonsi yani ase byasara ebyo bya cocaine byagenderete North America nigo abwate 53 asemia yobonchireri obwo araelinde 20 asemia na abubande jinga kieji ekiombe kiaye kya Medline Cartel nigo kiali gosoya $1 million 50 ebere
ejojire ejibilioni chinyingi sana cha Kenya jibilioni sano na ibere omotegereri. Pablo Escobar akarose jibesa chitangana besa wethera asoboni obo bwamalyo ogotinde na aga aba omonto omotene kwege kone asenseye. Miaka ya 90 obotene kubwaye konye bwayikire jibilioni $3 wigajinga kiechimo akaraliwa koba omonto namba isano asobotene nku ensengima na omusari nambe yamo utana korolekana linde enseye. Bwatekana nobotene nkuobo akaganya kweroseria obomenyogete ogosinyo kwererangana kibwali korolekana ulende asobwenge ligarasereti omuchibwo bwali okoligereri ogokaga nigo merete korunse gosoga tonya korugoro kaganza yoni niga bwagachitebuna obomenyo bwaye amone familia yaye nigo ayarugete Hacienda Napoles yani Nabos Estate aze obomenyo bwaye ngyalengo egeti ndege kyabene ekenene zijindege cyari koirurukera cya chikoimuke mesigo na koira asense esiko ngyalengo rojinsemo asari kubeke bintu byoko bacwa amone bintu bikoro museum naze areko gacha chigali amo nechipigipigi cyarenge echimia kwadalia asoko chioni kolende asoko na uchirigere libuna obwali bwaye abo ase obomenyo obwaye ngyalengo egeti ase chigali cyareko kolera amameranyo chikominyokane naboigo egeti yechombe cyari korwanera naboigo nalengororo ensemo abegete ase atugerete chingiti echoro sana ase ensemeyo egeita kyari gosohera obumenyo obubwaye ime igoro yegeitekyo endege nigo yasugunaniri ororo buna obwali ayo motegereri geita kyao nalyo konyora obegete noena magena abero gakerangi usoka beta nonye nemetegete okayekumba iga ya maoga yakororekana buya gulendere egeita igoro nigo abegete endege ororo ere moyo endege ye nigo yarenge buyapi na ende nigo yari kobokolia ebinto na nendege yari gokora emiremo endege yenero nigebwate omugano oyo bene ase Pablo Escobar nigo yari korukwa paipa PA18 Super Cup ase enamba yomokera magega yarenge HK 617P yenero endege yaye entangani atumiete gosoelia amariogo amatangani ase ense ya Amerika. Pablo Escobar ekero atenenka ekerengeke akajaka omorobelyo bukobeka mubuko eserikali ya Colombia amono borendi bwenseyo igaikasare gotalera amangana abiroka asenseyo chibesa gose embunde yani nigo aroberete koene kyanga nibakumirana na montonde bwensi olegotema kobeka ebitango ase obonjoreri bwaye nigo areko moa chibesa niga kwanga kubwata chibesa oli lisasi zega koleke abantu abange bagaitwa asenseyo ya Colombia akaobo wa mono amo na abakoreri abange beserikali ikigia muirerete gutwara abantu abange bakumuyigwera abonkunyunkunyu ase oborendi bwenseyo ya Colombia abantu weika chiribunye nigo baitetwe ase ebikore biga byaye Pablo Escobar gadiaba ngamo na abajaji chimibere abapolisi wetanirwe yamo amona abaliki bamangana amaya naboigo abaralia amona abo bisabande beserikali mugano nigo gotunyulia mono ase omwaka 1985 egero Pablo Escobar asaganite ekegambero magega yokwamererania okonene imeye bunge igoro yebingesegete byerichiko bya Colombia igoro yokorwa omwana inchi o Colombia goja ase ensende elinde kogambirwa na kona kirwe kinaroro egero akageirwe koba aneli mocho libuateranitie amo nenseyo yani ase gesongo tokurunga extradition nganeye nigo ya mobete sana Pablo Escobar azekeria konye Amerika yachakire ekobetereria ense ya Colombia baonjorerie lichiko lyabo eliokoha enseyo ribaga elioko bwatoka omonto ongabuno yo ujya kogambiwa asense ya isiko ayanigo alenge amariganyo yogoja komunari ya Pablo Escobar azengencho Amerika mba manyete obosalibwaye okoumura amariogo agokein me ya Amerika. Imagine mutegereri omonto yomo agokore bikone ogore bichieno asensengi mapaka ya ikeranga lichiko lichenjiwe okoba yere. Pablo agatema sana koebereria wika agakanie serikali nga maonchireria yo takoleka nonyenabo serikali ekagenderera numoroberio yo gwatekana no kobetererigwa bari konyora kurwa ase serikali ya Amerika
omugano nigo kogenderera gototebyanga Pablo Escobar niga ari kuigweka kagotiana bosio bw'abasani baye nga nageba ekikerabe tagwancha achigosibwa asense America niga ari gotebanga mbuya kobera embere ime asense ya Colombia kubwa kogenda gusibwa ase ense ya America egero atema gwaka eserikali yaki ana ako baebereria tibakora boigo igasinya agaga orosana na kubagora ekiombe ekemoki ari kurwana kurwa orosana imekie bibago iki ari korokwa M19 eriyo bateme gukora obokongu bwaye itarigizano nemo omutienyi oikominomo 1985 bajaji emeronge ebere na batano bikegambira kenenegi ya Colombia barenge ase ebikaro nebitambukero byomweryo byogokwanira nagoetia amaonchorerya yo yerichiko bagasaganwa amo nekiombe keiga kya M19 ebibage biga abya M19 nigo byatumitwe na Pablo Escobar nabagaocherera ekigambiro ase amatukabere amagima nagoetania enusu y'abajaji barengeo asege ikalekyo bagaitwa nabande bakairwa gochererwa abajaji aba bairetwe gochererwa mutegereri nabajete gutumika koba buna ekebetereri ogocha ase eserikali ngaitige gonchora ebingesebyo byerichiko erinde naryo baratigwe magega yeserikali goitabirana amo ne ebibage biga nagutiga obonchereri obwo bajaji balia baochereire bagatigwa Pablo Escobar nigo naende ainyoire ase okomochigwa asokomoita oyomo bwabari kuburia oborai bwenseyo urugoro kwa Luis Carlos Galan aze omoroberio bwokogendereria obusali bwaye Galan nigo atangaine ase ejiroboti ejikura kiria abantu bakuburirwanga nabo araire oborai bwenseyo ya Colombia azijikura cyari gukigwa kwa omwaka wa 1990 Luis Galan ase egisera cyaye ndware ngororo orobotinga agakoira oborai nigo aratiyoye nabo igo gusiria byasara byonsi byamaryogo yogotindia aigonya arorekanire gusaria abana bake gose abasaba bake bagokina asenseyo namono nigo arengete ekiombe keiga kya Medellin cartel ya Pablo Escobar Pablo akamutumira amarube amange mono Luis Galan amone bisakara ebinde byari kolikwa byarutwa isikomwaye mambiga kubuka obinyora birororo byo byari kumutianira na kumukuriranga atige amangana akona gukwana azegisera cyaye arusiye nganoronga kigosiriare amaryogo yogotindia nabo igoko gesiria ekiombe kya Medellin cartel egero Galan anga koigwa amangana haya omotegereri obo bisabo kagenderera komenta mono na Pablo Escobar akagenderera kubeka emeroberio emekongu yo okorana amo na Luis Galan Ritugerimo agasoa ase omoji o Medellin abo ase Pablo Escobar anjire mono na nao yarenge sobo iga abanji ba Pablo Escobar abo bachete ase obonge komotegerera Galan bagatema kumuita ase okomurutera egrenade korende tiamonyora egero egrenade yeiga etamoita Galan bono Pablo Escobar akamanya kubeka emeroberio boronge na endeme kong yokorata chingendo cha Jones Luis Galan akaba ebibago byaye lichikonga andonsi asibakonyora akabagano nyenkanyerere bamuakalisa na kumuita umurwanilio yo bobo president Luis Galan amatuka make agaita nakare ase chikambeni chaye ase omoji osaucho Galan agatenena agokwanira umusangererekano olenge asayo kulende liria atenena iga ataraba kwanya nonyano kubakwani gwoka abantu balenge ase umusangererekano yo Luis Galan agati warisasi na gokwa abuabuo nyanabo omotegereri Pablo Escobar nonyori gokora ebikole ebi byoboiti bado abantu abange bense ya Colombia nigo bamwanchete mono Pablo Escobar ye nasengencho nganigo alenge omonto olenge gokonya sana abantu abataka nanga kijinde nigali gokonya mono kubwanonye ne serikali nonyori gokora oboiti obo na ori gokora obonchoreria bwa maryogo atanjiriwe kinsi kyesiko kibesa cyaye nigo ale gokitumia asa abantu abataka abwasa agajete kisukuru agaga chinyegetali naboigo akagakira abantu abagatu kinyomba cyelfo nekirivu asa abantu abataka abali kwenda bamenya nabalia batabwate obumenyo
akabeka chibesa chinyinge ase obwagachi bwechikanisa ase enseyo na mono akagacha ebiti ebiya ase abana bali kogosoreria na gusira ebirabu aho by'umupira bw'amagoro ase enseyo akagacha chistadium chekerero omotegereri yejigosori aho ase abantu bali kogosoreria wedera ase chibesa chiga ali konyora ase ogoita abantu balia bali gotema kumukania gose gutanga obonchiriria wamariogo yogotindia ayikonyora asalirie abasaye bali gukina ase enseyo amo nechinse chinde igaika chingaki ali kubagira abantu bensema sarwete ya medalin chibesa eliogo kolera abokongubonde bwonsi bali gutwara abantu bakagenderera kumwancha mono nonye jiredio amana magazeti byali kumulika bobe ase bintu byonsi ali gokora nyora konyora uitire aba police goetani elibweyamo abajaji goetani chimie ibere balia asali go ikigubosibwe kagambero bali kugamba ebina byaye ayonzi akolete nigo au koleti abantu abenseyo ase okobatuba amo nechibesa bakeba obosali bwaye Pablo Escobar ali gokora aliasobo medalin asarwete nigo yaigete engaki abantu bonsi pibensemeyo bakaba abarendi baye nigo bali komo oroboti ngakende onsi bali korora abasigari abageni ase orogongorwo jinga kinyinge ekero bali gutukwa igoro yechingendo kya Pablo Escobar bali gokwana boene ase ngencho nigo bamwanchete mono nonyana bo magega yoko moita Luis Galan oyole korwanerera ekero ke president asenseyo ase chikura cyari uchigwa kwa omwaka 1990 murayo jete kobwa obojoli obo agasoa ase okoigwana nagete amo na Pablo Escobar murayo yo akamotebya Pablo adige ebintu byonsi alenge gokora agabaikaransete asoko igwana akamotebya nga aise gokora bo akamuriera eiranga na amokeherie amamocho amo negesibukiaye ase obobe bwensi abeire ogokora akagenderera komotebya nga nanyore ogwanchererigwa korwa ase serikali ase gesibukiaye ekemo kiabo kirenga Pablo Escobar agachere echera yaye ere omonyene iyo yarekoba enyomba eyemo y'obwali obonene edana kororekana ase ense aze arabe gakomenya ase chingaki chonsi arabe ase gesibokiaye ejereye bakayeroka la cathedral yani ekanisa enene Pablo agakorabo ase okuagacha omuchyoyo omonene bw'obwali naime yaye nchialengo chinyomba aho chemogoko jikasino chinyomba chinde chekitengo chabutuko tokoroka night clubs na atari ayoka idiki omupira gekagachwa rorogie kerero jikabao jiba chiarosirie buya goikanonya nechindi bachamache cha abekirororo azare korara Pablo Escobar getanda kiaye nigo kiarenge gerie kerero kegonjo kana round ngora karaire yekona komoira ngora ngamwana onde bwensi okogondereri gwarare TV nene nigo yabekire ase erumu eyo ale ekorara ekuna corona ayara agendererete ase ense ejereye nigo yabete enga okegima omotegereria amonechera chonsi kwabere gokoigwa ase enseye nonya ejereye yarenge eye serikali nigo yagachitwe na kobanse yebirengereri byaye Pablo Escobar yani omusalia urwete ebirengereri ngana kikwagachwa nakia atagete nakia atagete komenya asayo wikarero iga omotegereri ase bitunwa byomoji omedalin nao atineine amagachari obwari ase asibetwe Pablo Escobar ejera yagachitwe omwaka 1991 aiga ase jere yiga narenge onainde amagachande ase abana bali kogosoreria ayo ariganirie abana baye ekero bali gocha kumutalira abo ase asibire riara yoka imeabu nchalenga ororo chidorobini chintindi ejijare komokonya koligereria omuchomedalini bwenzi asa abantu baye bamenyete nagera emerogoba nigo bari gokora omusangirerekano basoka isiko igari anka kugamba amonere baligerera netiego etira ase jidarobini obwene asaya nigarenge ase yokwego kyamono natalenge ase yemechando asomuntu bwenete kuchande kake elinde goncholeria echimbwa chiria chimbe nonyana basigari bechera bali kumulenda Pablo Escobar nere oligwecholera nonya polisi bense yo tibancheire goika ange enechere yo motegereri onye bali goika ange nigo bali goika obware bwe ejimile 12
Chimairi 12 omotegereri buna bono korwa mucho igo bosongo chimairi 12 nkoru bosongo paka ugembo koru bosongo paka wika nonyenkeroka koru bosongo wikairoga koru bosongo wika anonyene chinsemo chiarungo umanyenga bono omuntu oyo mbolendikia bwate bwa serikali ngagianjere iriangana nga polisi tibaligo ikange onye kasibire bosongo ange pi polisi baraike ne chinseme echo nagotebya nonya yonsi agendererete ase okomenya amono bosibuli obwo omutegereri omobe na SSMB enembe tajieti gwikerania buna baigwananete amono murai bwenseria akagenderera amono bosali bwaye amono oboni bwa amarioga yaiga akukein egege kagera ezerikali egajaka umoroberio bwo okomonganya koruga iga ase abwate obosibole na bamoire goika ase jerende engao ase abantu babwate chimbwa bune chiaye basibire ejere yiga arekoirwa nigere ejere nkongu yani asegesongo dunga maximum security zogokora emereme makongu ndagerenke noburendi bweigoro mono Pablo Escobar engane yiga akayenyora bataraje kumunganya Mudinyo gatano kabire 1992 gakolire egesibo ky'omwaka oyo monenusu asayo agatama kurwabo na akaba omenyete buna egesimba ky'obutamatama eliotabwatwa amo ne serikali jinga kyechimo gakona kwebisabisa ababisa baye bakebekamo na akorosia ekyombe yokoirania egesiomba na bagaita abasani ba Pablo Escobar yani bali barenge ababwatani baye bari gukora obonjoro likomo goetani ya chimisato Jinga keji konye Pablo Escobar byachakire kumuchira bogeka dali polisi bo kabali kumuligia kolende ngo ikanonya nababisa baye abande bali aidete ji family cyabo nabande bali abatari kumuranga mbuya agokora ekamubitereri abo no konye kunganya amona abantu baye egaeta emetienyi 15 no mukuru atamete kurwa ase ejera naenga kiyeye agawujaniwa ase enyombe yemo yegorofa igoro bakairane chimbunda egeka egetambe amona polisi na litukelyo lyalenge lyejitarikibere omutienyi 12 1993 Pablo Escobar agaitwa Jinga geji nigo abwate emyaka 44 Amerika amone serikali yaye ya Colombia bakagoka mono kulenda abana inji benseyo bali balenga abange bageumya na kumulera Pablo Escobar achingaki ichokwani wakwaye Pablo igari Medellin enzeni igo yatego gitomotegereri yani umuganda bw'abantu chiribu bagayika kumulera Pablo Escobar abange babo mbalia abataka agachirete chinyomba oinyore na kumanyanga ase abantu bali agachirete chinyomba ensemeri ya Medellin nigo barenge abantu chiribu na tali chimia akagaje gisukuru akagaje chinyegitari amone bitibye chigosoli akabaga kubagera abantu chibesa kirengaki elinde begendererie ase obugima bwabo abana bw'abantu batikogete na goiko aso kumulera Pablo Escobar kulende eserikali ekabake gogetenga abasiririe omusalia nonya omugano gokoro kyanga Pablo Escobar nigo aitetwe na polisi asogwa kwarisa asiri omutwe family yaye tibegene tieri omutegereri azengenjo chingaki inchiroro alikuiweka na kagotebanga chingaki inchiroro Pablo Escobar alikuiweka kagotebanga eize kororanga ngbono nkobwatwa gucha na apolisi na abamoikiriensi nyota konyirolia erebweka nigare yakelisa asiri ogoto na gweita goikerabuo omutegereri Nongo ikera omoerio bw'omugano mugima twabeire tokorigereria igoro y'omusali giata omoni bwa mariogo yogotindia atanjiri ochete nkuma ase ensengima aze ejiro ya marioga aya nere otunkwalete ase emerongetani tato igoro yemia ayoboni bwa marioga aya iga akaita banta bange asoko gandereria obonchiri bwae aba polisi goika abachachi chimibere amona montonde bwensi oligotena bosibwaye kwa mereria egekoreke iga nonyana bo asarwete abantu nigo bamwanchitege kone agakonya abantu akagachira abantu jinyomba chirivu akagaja gisukuru asabantu banyarete koira abana babo jinyagitari akagachana kubeka mariogo naboigo akabuko bagira abantu kibesa era kwete abantu omujo Medellin bakalira no kweumya okonene abagoteba barabwo bamusiririe eshuja
nonya nabo motegereria ase gento kende yonsi ogokora oinyore ng'a okoboko gwe serikali nogotambe. Omugano oyo iga nigo kwariganigwa na korentwa asore amona inche mekenye bubara mbuya mono ase ogontegerera mekenye bubara. Oyo n'omugano bw'abakoro n'abakoronto bunore twasore na Kisi FM enka Jomogusi